Eyam tekheno agoli ni brishigili ingna musung jagai kabangma Tiprajwk rok agoli porinani thangake tai kamiwo phirogi pheya ajagao no torigi payo kubuni bosongbai ST facility tlangai ST kota chakiri tlangai kubuni bosongbai kaijak payo chini Tiprajwk rok kabangma agoli tongnani musung jagai sohor town tongnani musung jagai rangni lubbai khorksa khorongni Tiprajwk rok amte ingi payo hake amoni tui chini Tiprasa society wo busuke hamya nobar koboli tong norok sawideman chini Tiprasa rokni kanmung chumung rok no kubuni bosongbai kaijangnai rok borok follow da khanyo chini Tiprasa rokni chini Tiprasa rokni traditional chamung nungmu jotono kubuni bosongbai chini Tiprajwk kaijangnai rok borok follow da khanyo amono maintain khlai toda toni no amte hingke chini Tiprasa rok din salsa komori thangnai chini Tiprasa ni celebrity hinjangnai rok Tiprasa ni Kokborok ni actress ungthu Kokborok ni singer ungthu borok si kubuni bosongbai kaijagi tonghake te kubuni onyo Tiprajwk bono follow khai tongnai rok tamo khlainyo kubida ereng amo chung sasung manchugya kotabo social media o viral mani haipano kono kaisabo respond yanga ke ne amo kubunyo hni chung wanchugnai hake chini Tiprajwk rok kwbangma rungsrungnai rok tabu tongbo tai bono follow khai tongnai tongo ngke chini Tiprajwk rok tamo srungno kwbangma India Idol kplaingnai norok chaimano bobo kubuni bosongbai kaijagi paikha tabuk ajorani report no naina kheke Tiprajwk rok ajorao amsa kubuni bosongbai kaijaknai kariku jepur bo kaijago a India Idol kplaingnai ajorani sime amsa ke laikha ekdom tamon sachine lekhawi se kulpalia tabung ngaketebo amtui famous ungja borok Tiprasa rokni bisingo borok amte khe kaijagi pekhe kubuni bosongbai kwbangma Tiprajwk sikla sikli tongnai tabuk chere chere tongnai borobo bono nugi inspire ngai tebu bangai mano amoni bagi amo chini Tiprasa society ni bagi belai khe chaya tamni himle chini culture bo kamanai chini kok bo kamanai chini population bo kominai norok nai nai di chini Tiprajwk rok no Bangalore porinai Delhi o porinai Mumbai o porinai hai hinai kubuni haste bo porinai hinai kotor city o porinai hinai thanga khaino baksa bukso 50% 100% thangmani bising 50% che nogo kiphilu tai hinga kubuni bosongbai a jagao no kaijagi setal ngai torok payu hake chini Tiprasa rok omoni bagibo kwbangma wanchuk thai tuma himale chini Tiprasa population ni bising kwbangma dindini komori tongo pai tongo tai aguliwo Tiprajwk baksa buksu porinai hinai thangai poriu bu payu tai ST facility ni chakri gota tlangai bo job mane doctor phanung thung teacher phanung thung jes phanung thung government job tlang thango ST facility chakri gota bai tai bo kaijangma khai non ST bai kaijagi payu ngakai bini bodla je Tiprasa ST tongnai je nangkugi tongnai a je job no amro ngakai manya kamiwa hanya bekar ungma tongbayo Tiprasa pano Tiprajwk pano je Tiprasa culture no naragi tongnai Tiprasa je traditional no naragi nijini kok no naragi tongnai ro ngakai bor ngakai chawi meya hami meya kamiwa ekdom undevelopment ngai tongi tongo chakiri job rong manya ngai te khorok sale te khorok nile man khamu bong botla amoni bagi kwbangma reason tongo o kubuni bosongbai kaijakmani chini Tiprasa je society no chini Tiprasa je dofano komorinani lamao thangi tongmani hake kwbangma Tiprasa rok amono chajagyang tongo tai kwbangma Tiprasa rok group karelai kok rok salai tonglayo omoni ti bahaike kok sawi omono bujugui jeng taisa chini Tiprasa dofa kubuni bosongbai kaijak tongmani omono phirogi tubui mano hnei amoni ti norok geringnani musung hake kwbangma group rogo habnani musung hake norok Rwng Tv Tiprasa Facebook page norok follow khlaiyi tai aro comment khlaiyi shahor manu hake a group bo norok no dawi riwanu hake tinin video amsung khan nongni bukhani koro bo comment ni bising tiki shahodi channel subscribe khadi bell icon click khadi jepro katal video dawa ang notification soginani baga asung no khulumbai kya hambai